To be anointed. Kutsi sitawugcotshwa. And your life will never be the same again. Bese impilo yakho ngeke iphindze ifane futhi. You can't be anointed and you become defeated. Angeke ugcotshwe bese uyehlulwa. There is power of the anointing. Kunemandla kutsi ugcotshwe. All those were anointed with oil in the Bible. Bonke labo bagcotshwa ngeliphondo eBhayibhelini. Men and women. Emadvodza nebafati. When I read my Bible, Uma ngifundze iBhayibheli lami, everyone was anointed with oil. Wonke umuntfu lo wagcotshwa ngemafutha, Their life changed completely timpilo tabo tatshintsha from one level to another. Kusuka kuleli zinga leli kuye kuleli. As we are here in this night of anointing, Njengoba silapha kule night of anointing, I guarantee you, ngiyakuthembisa, your life will never be the same impilo again. yakho ngeke iphindze ifane. Gonna be a turnaround in your life. Kutoba nelitshintsho lelikhulu empilweni yakho. Financially turnaround. Etimalini takho kutoba nenguquko. Spiritually turnaround. Okukamoya kutoba nenguquko The lenkulu. Bible says, LiBhayibheli lithi He anointed me with oil. wangigcoba ngamafutha. He prepared a table Wadeka litafula in the presence of my enemy. phambi kwetitha tami. I decree and I declare today Namhlanje ngiyancuma that your life kutsi impilo yakho will never be the same again. angeke iphindze ifane. Don't worry, Ungakhathazeki even if you are sick, noma ngabe ude ugula. Oil can heal you. Emafutha angakuphilisa. According to the scripture, Ngekuya ngelibhayibheli. The Bible says, Lithi libhayibheli. is there anyone who is sick Ukhona nalo gulako amongst you? ngaphakathi kimi. Let him or her, Ngiyacela ukuthi akede. let him or her Yena noma nangabe nakayindvodza noma call the elders of the church. abite labadzala belibandla. They will anoint him with oil. Batabe sebayamgcoba ngemafutha. He's going to be healed. Utabe sewuyaphila. There is a difference between anointing and anointing oil. Kunemehluko kukugcotshwa nokugcotshwa ngemafutha. Anointing is another level. Kugcotshwa ngilelinye lizinga. It's the spiritual act or process of concentrating someone. Lokho ngikuthi umuntu athathwa beke kulelinye lizinga lakamoya. Something with the Holy Spirit for God service. Ngokusebenzisa amandla kamoya loyingcwele nokuthi asebentele uNkulunkulu. Anointing is the power of the Holy Spirit. Kugcotshwa ngemandla kamoya loyingcwele. That is why the Bible says Ingakho liBhayibheli lithi how the Spirit of God anointed Jesus. ngalendlela umoya waNkulunkulu wagcoba Jesu ngakhona. And then anointing oil is the physical thing. Bese emafutha yinto lephathekayo. Anointing is a spiritual thing. Kugcotshwa yinto yakamoya. While anointing oil is a physical substance Kungani emafutha yinto lephathekayo? used as a symbol that is spirit that acts spiritually. Asetshenziswa njengeliphawu lesetshenziswa kamoya. The oil represents divine blessing, Emafutha amele sibusiso lesingetulu empowerment. nekuthi uniketwe amandla. While anointing is the empowerment of the Holy Spirit itself. Ekubeni kona kuthi ugcotshwe ngiko kuba nemandla kamoya loyingcwele. Never, never undermine the service of oil. Ungaqale ungabade emandla kumbe umsebenzi wemafutha. Others, they are blaming oil even on social media Labanye bagqeka emafutha ngisho because they don't understand the revelation of oil. Ngenxa yokuthi abakhoni ukuthi babone sembulo semafutha. Before I allow the pastors to come to preach, Ngaphambi kokuba ngivumele bafundisi bete ngaphambili, I want to make you to understand the importance of being anointed. Ngifuna ukuthi nawe ucondzisise kubaluleka kokuthi ugcotshwe ngemafutha. And someone must anoint you Sekufanele kube nemuntu latakugcoba with authority akugcobe ngemagunya lanawo. Ordained by God. Loyo muntu lobitwe nguNkulunkulu. Is what is going to happen today. Ngiloko lokutowenteka Is ngaphakathi. what is going to happen in this night prayer. Loko lokutowenteka kule night prayer Deliverance will take place. Bantfu batakhululeka kule night. Demons will come out. Emadimoni ayophuma. Once you are being touched, Ungaze uthinzwe. once you are being anointed Ubese uyagcotshwa with oil. ngamafutha. Your life will never be the same. Impilo yakho ngeke iziphindze ifane. Let us use this scripture. Asisebenzise nali livesi. You are allowed to put your own reference Nawe scriptures. uvumelekile ukuthi ubeke wakakho umbono khona lapho kulelo vesi. And then I will come later Ngitabese ngiyabuya khona lapha. When all the pastors finish to preach Nasebacedzile bafundisi ukuthi bashumayele. To anoint you. Sengiyeda ngitokugqoba. First Samuel chapter 16, Encwadzini yaSamuel lokucala chapter 16 verse number 1 to 10. Kuvesi number 1 kuya ku10. That is the scripture that we are going to use. Ngilo livesi lesohamba ngalo namhlanje. In the middle of the night, when my heart is broken down, rise and pray, rise and pray, rise and pray, rise and pray. In the middle of the night, in my heart is broken down. Rise and pray, rise and pray, rise and pray, rise and pray. Where we are going to read right now, Lapho siyofundza khona manje. Just persevere for a moment. Cela ungibeketelele nje kancane. The Bible says, Lithi liBhayibheli. Now the Lord said to Samuel, Manje uNkulunkulu wakhuluma kuSamuel wathi, "You have mourned long enough for Saul." Sewuzile kakhulu uzilela Sawula. You have mourned long enough for Saul. You have mourned long enough for Saul. Sowuhleli kakhulu uzilele Sawula. I have rejected him as a king of Israel. Mine angizange sengimkhiphile ukuthi abe yinkosi yakaIsrayeli. Go there. Hamba uye kuleyo ndzawo. How long we are going to cry for Saul? Utawukhala kangakanani or isikhathi lesi? I have been rejected him already. Mine Sawula sengimgucukele sengimkhiphile. As a prophet, go there. Njengemprofethi hamba uye kuleyo ndzawo. Take the horn. Thatha Take the horn thatha liphondvo with oil. Bese ufake emafutha. Go to the house of Jesse. Hamba uye endlini kaJese. We are going to anoint for me David. Uyofika kuleyo ndzawo ungigcobele Davide. I've rejected Saul. Sawula mine sengimjikile kuye angisamfakanga kulesikhundla sengim Took the horn of oil. Wente ngeliphondvo lemafutha. Go there to the house of Jesse. Hamba uye lapha endlini kaJese. Go and anoint for me Ngiyacela uyongigcobela a man of my heart. Indvodza yenhlitiyo yami. His name is David. Libito lakhe nguDavide. Don't cry for Saul anymore. Ungasamkhaleli Sawula. I have rejected him. Sawula mine sengimkhiphile sengimkhweshisile. Kwathi angizommemetela kule night of anointing. It's as if I can announce in this night of anointing Ngithi mina kunabantu ufuna ungasabakhaleli. And say there are people that you're not supposed to be crying for. Utawubakhalela kanti balahlwe nguSimakade. You will cry for them, but then they are rejected by Lithi God. iBhayibheli Sawula uye kumkhalela ze kube kunini. Bible is saying, Saul, when or how long are you going? Sengimlahlile mina Somandla. I have rejected him as God. Noma niyazama nimkhalele. Even if you can cry for him, But I've already rejected him. Lecha mina sengimlahlile. Remember in 1 Samuel chapter 10, Khumbula lapha encwadzini yaSamuel chapter. The same prophet, Yena loyo mprofeti he is the one nguyena who anointed Saul. lowagcoba Sawula. He never used a horn. Akazange asebenzisa liphondvo. He used a flask. Wasebenzisa iflask. But when God say go to David, Kepha ngalesikhathi uNkulunkulu athi iya kuDavide. Go with a horn of oil. Hamba uphethe liphondvo lelinemafutha. But when you anoint Saul, Kepha nawugcoba Sawula. Use the flask of oil. Sebenzisa indishi yeoyila. Abafani laba bantu. These people are not the same, they are different. Nawe namhlanje, It's the same with you today. I take you serious. Ngiyakutshela and ngiserious. You're gonna to be anointed with a horn. Utawugcotshwa ngeliphondvo. That is why when I pray to God, Ingakho nangithandaza kuNkulunkulu. To our message of taking action, Kule message yethu yokuthi siyenda kulo and mnyaka. God say, "Go and anoint my people." uNkulunkulu wathi kimi hamba uyogcoba abantu bami. But in different ways this year. Kepha ubagcobe ngendlela lehlukile kulo mnyaka. Use a horn. Sebenzisa liphondvo. Go and get a horn. Hamba uyongitholela liphondvo. I say, "Why, God?" Because a horn is used to separate people. Ngase ngiyambuta uNkulunkulu ukuthi kungani liphondvo ngoba liphondvo lisebenziswa People who kwabanye are abantu. priests, Bantfu labangabapriest. People who are prophets, Bantfu labangabaprofeti. People who are kings. Bantfu labangamakhosi. And then God said to me, uNkulunkulu wase uyangiphendvula uthi, "Go and anoint my people." Hamba uyongigcobela bantfu bami. They are also kings Nabo bangemakhosi according to their level. Ngenxa yelizinga lengibabeke kulo. All of us here, Sonke lesikhona lapha. You never came by mistake in this earth. Awuketi kulo mhlaba ngeliphutha. You came by the purpose of God. Ute emhlabeni ngenjongo yaNkulunkulu. And you deserve to be anointed with horn Nawe ufanelekile ukuthi ugcotshwe because we are a leader at your own space. Ngeba ungumphathi endzaweni yakho. Angizomemetela abazalwane. And I'm here to announce today. EMatsulu kule anointing. In Matsulu Green, Ngibona iminyango levalekile itawuvuleka. closed doors are open. Ngibona labaloya wena batawuloya nabodvwana. I see those who are betrayed, Ngibona labalwa nabo batawuxabana bodvwana. who are fighting against Ngibona nawusuka la utawubulala ibhele. When you leave here, Nawusuka la ngibona utawubulala Goliath. Kukhona lokutawenteka. Emuva kwekugcotshwa utawungena la kungangenwa khona. Emuva kwekugcotshwa ukhona lokutawenteka. Emuva kwekugcotshwa ngibona Simakade ukususa lapha ukubeka lapha. Ngibona iminyango iyavuleka. Ngibona ibhizinisi yakho iyaphakama. Ngibona ifamily yakho iyaphakama. If you believe, shout hallelujah. If you believe, shout I receive. Utogcotshwa, utogcotshwa, utogcotshwa going to be anointed. With a horn of oil. Ngeliphondvo lemafutha. And don't forget God. Ungamkhohlwa uNkulunkulu. Labalwa nawo batawuphelela imali kulo mnyaka. Those who are fighting against you are going to run out of money this year. Eh, asengiphindze. Let me repeat myself. Ngithi labalwa nawe Those who are fighting against you, angeke bakwente lutho. They will not do anything to you. Bona tingilosi tawakha I see mthangala. the angels are gonna build a wall around Bona Simakade utawuqala you. I phambili. see God is gonna go in Wena front bese uyalandzela. and you are going to follow. Hayi ngibona Simakade utakwentela mhlolo. God is gonna do miracles. Ithi iBhayibheli Davide wagcotshwa. Bible say David was anointed. Wagcotshwa ngeliphondvo lamafutha. Anointed with the horn. Amandla ehla. And the power went Wathi nakasuka lapho after that. wahamba yolusa. Wathi nakalusile As he was waqhamuka libhere a bad walibamba walibulala. Waqhamuka libhubeze a lion came. walibamba walibulala. Kwenze njani? Lugcobo lwamafutha, lugcobo lagcotshwe ngalo. Nawe nawuphuma la anginandzaba utawuhlangana nani. Konke lokutawuhlangana nako uma ngabe kufuna kulwa nawe ngibona utakhona, ngibona utakuhlula nawuphuma la, nawuphuma la. Ayeye amadimoni, ayeye, ayeye bathakathi, ayeye kuthi manindala zombili ziyawulingana. When two powers meet, the lesser power must bow down, must bow down, must bow down, must bow down. When two powers meet. Emandla lamabili mahlangana. Jesus. Samuel went there. Samuel waya kuleyo ndzawo. Abambe liphondvo He lamafutha. Was holding the horn with oil. Wafike He arrived there. On that gathering. Kuleyo ndzawo la bekuhlanganwe khona. And David was not there Davide bekangekho kuleyo ndzawo. Because of hatred, Ngenxa yokuthi because they don't love him. Bebangamtsandzi. And the oil never come out Amafutha akazange aphume to the brothers of David. Kulabo bhuti baDavide. Because the horn was not for them. Ngenxa yokuthi leliphondvo belingafanelanga bona. It was specific for David. Belifanele Davide. Nawe leliphondvo lamafutha. You as well that is here Njengoba usuke this ekhaya horn of weta oil, la. as you left your house and came here, Liyakufanela namhlanje. it is suitable for you as well. Uzogcotshwa You namhlanje. will be anointed today. And your life will never be the Impilo same yakho again. angeke ize iphinde ifane. Uyabona la kulo mhlaba. See, in this world, Ungaya ngebantu ukuthi bathini. if you go according to what people Angeke say, uyenzawo. you are not gonna go anywhere. Abantu bayakhuluma. People are talking. Bayohlala bakhuluma. Always talk and have something to say. Ungaya ngebantu. If you go according to what people are saying, Ngeke uyenzawo 2026. you are not gonna go anywhere in 2026. Bantu bayakhuluma. People talk And ngeke bayekele and they ukukhuluma. will never ever stop talking. Labanye nje kungenteka la. Some of them, it can happen you are here. Awukedi ku night prayer. You are not here for the night prayer. Udele kutohlola You are just here to scout and look ukuthi kwentekani. at what is happening here. Na uphuma la uhamba When you uyapepereta. leave here, you're going to go and spread rumors Keja, out let me there. warn you. Keja, angikuxwayise. Look what is going to happen. Bheka kutowentekalani. Look what is going to happen. Bheka kutowentekalani. I will shock you Ngitabe sengiyakumangalisa. And I will confront you Bese ngida kuwe ngqo. With my spiritual eyes. Ngide ngemehlo ami kamoya. Let me allow the pastors. Ake ngivumele bafundisi. They are going to read the Bible Batosifundzela leli vesi lapha eBhayibhelini. And then I will come back when they are finished. Ngitabe sengiyabuya khona lapha kule ndzawo nabacedzile. And then I will ask God Ngitawucela uNkulunkulu whether we are going to be anointed with horn here kutsi sitawugcotshwa ngeliphondo khona or lapha on the secret place in the noma office. siye ngale kasese eofisini. And then God will give me an answer. uNkulunkulu tabe soyangiphendula kuleyo Read ndzawo. quickly, mntwanami. Siyacela basifundzele. Nakaceda kufunza, all of us, we are going to stand. When she's done reading, ngiyacela libandla lonke liphakame. Samuel wekuqala chapter 16 verse 1. Let us all stand nakafunza. Ngiyacela libandla lonke liphakame njengoba kufundzwa livi. Pastors, bear in mind, Bafundisi, ngiyacela ukuthi nati loku. We are live. Siyashuthwa lapha, siyathebulwa. Simakadze wakhuluma kuSawula wathi, Hold your Bible and read also with us. Ngiyacela ukuthi nawe ubambela kakho libhayibheli ufunze kanye nathi. Utamkhalela kuze kube ngunini Sawula? Yes. Ngobe sengimalile ukuthi abe yinkosi yema-Israyeli. Okay. Gcwalisa luphondvo lwakho ngemafutha. Gcwalisa liphondvo lakho ngemafutha. Yes. Ungenele indlela yakho. Ubambe indlela. Yes. Ngikuthuma endlini yakaJese waseBethlehema. Yes. Ngobe ngitikhetsele lomunye wemadvodzana akhe kutsi abe yinkosi. Ngitikhethele lomunye abe yinkosi. Nawe today we are chosen. Njengoba la we are chosen today. Ayi ungathi ngikhuluma thi kubantu laba wrong. Ngithi mina njengoba ulana you are chosen today. You are chosen to be something. You are chosen to take over. You are chosen to do that business. You are chosen to go and work. You are chosen to go and do miracles. Qhubeka mntwanami. Kodwa Nkosi yami. Samuel wathi, ngingahamba kanjani? Sawula utawuva ngaloko Yebo. Bese uyangibulala. Simakadze wathi, thatha sithokati uhambe naso ufike uthi, ngitakwenta umhlatshelo kuSimakadze. That is why I said to you, bring your own offering. There was an offering in this verse. Elo kuleli vesi. Ubobe sewumema Jese kulomhlatshelo. Mina ngitawube sengiyakulayela kutsi wente njani. Uyawungigcobela lowo lengitakulayela yena. Samuel wenta loko labekatshelwe nguSimakadze. Wathi nakefika eBethlehema baholi belidolobha bathuthumela nabahlangana naye bambuta bathi, utengesihle yini? Yes. Samuel waphendvula wathi, yebo, ngitengesihle, ngitekwenta umhlatshelo kuSimakadze. Tingcweliseni. Bese nita emhlatshelweni kanye nami. Ngakho wase ungcwelisa boJese kanye nemadvodzana akhe, wabamemela emhlatshelweni. Bathina befika, Samuel wabona Eliyabe, wase ucabanga uthi, impela logcotshwe waSimakadze, logcotshiwe waSimakadze, nguye lona losembi kwaSimakadze. Kodwa Simakadze wakhuluma kuSamuel wathi, ungabheki kubukeka nebudze bakhe, ngobe yena ngimalile. Simakadze akabuki tona tintfo letinakwa ngumuntfu. Akabuki tintfo letinakwa ngumuntu uNkulunkulu. Asami. Umuntfu ubuka lingaphandle lemuntu. Umuntu ubuka lingaphandle lemuntu. Yes, asami. Kodwa Simakadze ubuka inhlitiyo. Kecha uNkulunkulu ubuka ini? Cedzisa mbona. Jese wase ubita Abinadabi wamendlulisa embi kwaSamuweli. Yebo. Kodwa Samuweli wathi, Simakadze nalona akamkhethi. Jese wase uletha Shama wamendlulisa, kodwa Samuel wathi, nalona Simakadze akamkhethi. Yebo. Jese wandlulisa emadvodzana akhe lasikhombisa embi kwaSamuweli, kodwa Samuel wathi kuye, nalawa Simakadze akawakhethi. Ngakho Samuel wabuta Jese wathi, ngulawa kuphela yini emadvodzana akho? Jese wamphendvula wathi, kusasele lencane kunawo onke, kodwa yeluse timvu. Samuel wathi, thumela iyewubitwa, singeke sihlale phasi sidle umhlatshelo ingekefiki. Thumela uyombita. Ngakho simeta abantu siyamemetela yonke into, uyabitwa. Na David wabitwa, anga invite, wabitwa for i-anointing. That is why today ngiyakubizwe Apostle Mziyako to be anointed. Kube anga announce Nicola. I invited you so that you can be specially anointed. Ngikumemile nawe ukuthi utokhona kugqotshwa ngalokukhethekile. Maybe you are coming from different areas, past Nokwenteka wherever. ubuya etindzaweni letihlukahlukene. You never be anointed with oil or horn. Awukaze wagqotshwa ngemafutha ke kumbe ngeliphongo. One of the pastor in Eastern Cape, Lomunye wabafundisi walapha e-Eastern Cape he phoned to me and said, Apostle, wangifonela wangithinta ecingweni wathi, Mpostoli, wendani ugcoba abantu ngeliphondo lemafutha? what is it that you are doing here anointing people with a horn? Ngathi mina ngilokuthi bakhulu. I told him, no, these people are great people. Wathi ngiyanabela nami. Said, oh, I wish that One it was day I will me, come. And I wish to come that side there. To be anointed with a horn, kusuke lo muntu akuthanda, akuthatha serious. Kuthi umuntu to be anointed with the horn, it means that people love you and they're Babethela serious not about all you. of them they qualify to be anointed. Akusibo bonke lekufanele labafanelekile lapho kuleya ndzawo ukuthi bagcotshwe. Samuel, they bring many. Kepha kuSamuel baletha labanyenti. The oil never come out. Emafutha akazange aphuma tuke lelo liphongo. Cethisa mntanami. Ngakho Jese wase uyathumela. Yes. Yalandvwa. Walanzwa. Nayo yangeniswa kuye. Wangeniswa khona. Ah, yayibovana inebuso lobuhle ithandzeka. Ayibovana inebuso lobuhle ithandzeka. Bakunikete isitulo na uhlala la. Ayibovana. Ungasibeka fana nami. Simakadze Ngibekele khona la. wathi, Situlo la. Bekamuhle abovansani makhe. Say neighbor, Bekamuhle abovana he bukeka. was good looking and light in complexion. Tshela makhelwane umuhle makhelwane. Tell your neighbor and say, Maki, umuhle. Thani makhelwane uyabukeka makhe. Uyabukeka, Maki. Simakadze wathi, Yebo ke. Sukuma umgcobe, Sukuma umgcobe. ngobe nguye yena lowo. Yebo ke. Nguye yena loyo. Asami. Ngakho Samuel wathatha luphondo lwakhe lwemafutha. Wamgcoba ebaleni embi kwabomnakabo. Yebo-ke. Kusukela ngalelo langa moya wasimakadze wehlela etikwaDavide ngemandla lamakhulu. Samueli wesuka lapho waya eRama. Cela sishayele malongcwele izandla. Are you ready for the word of God? Sishaya izandla sicale ngogogo Nkosi abuye 5 minutes egameni lika Jesu. Bangiboleke the other mic. Ugogo Nkosi shayele izandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. 5 minutes egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Over to you, Gogo. Ngiyanibingelela.